Hambai rwo. Chwng tini oro MDC hostel o mankha chini 17 nong Pekojora Jonojati Mora ADC meeting chini. Tai chwng hai khe Gulagati, Sotro Gulagati ni wngwi chwng oro hai hai manphikha. Chwng sai mankha borok sal kolokma rok bai chini Maharaj Pradyot Kishore bai jogajog khlaiwi borok Tipra Motha o phainani bagwi borok chaitokbai tongmani. Borokno tini phunukno already Maharaj borokno kha kaham bai, kubui kha bai, kha kor bai khe borokno yachagwi tangkha. Boni pore bo chwng kaisa haino hai Bubagrani dagimung bisingtwi chwng tini haino hai chini oro malai phikha, chini borok nang Shakti Debbarma bini netrite chwng oro haino hai khorokba borokno chwng bini manphikha. Shakti, takhuk Shakti ni loge tongo Rakesh Debbarma, Rabindra Debbarma, Sanjeev Debbarma tei Rakesh Debbarma. Borok Rajesh Debbarma. Borokno chwng tini haino hai oro mankha chwng, borok tini ni simi swmai tangwi chini Maharaj Pradyot Kishore ni je ideology, hai khe Maharaj Pradyot Kishore ni je tabuk Greater Tipraland sanmani, obono borok kha phuro, kha bai borok no yachak sabo. Phiya ba takhuk Shakti chwng age borok kubui kubui no IPFT ni wngwi borok bo Tipraland sanwi sal kolokma rokni andolon khlai tongmani. Bo belai khe IPFT ni khoroksa active worker, tei bo khoroksa Youth IPFT ni Central Committee ni Organizing Secretary. Tai division ni president wngwi bo samung khlai tongmani. Phiya ba chwng tini oro bono mankha, bo hai leader, ang saimano ang o politician ang contest khlainai wngwi, bo saimano bo aphuru IPFT wngwi bo jan pran rwi onek kisu samung khai tongmani. Phiya ba tabuk IPFT ni je obostha, o obostha no nugwi bo IPFT tei bini bisas khaijaknai ba achajaknai leader o hai khe bo tei nukjakliya. IPFT ni je tabuk ni je obostha belai khe jai jai obostha no kwrwi bo ah jaga o je Tipraland sanmani abono tai leader rokno bisas khai kok sajaknai leader rok abo tei nukjakliya. Aboni bagwi no bo tini jotto Tipra dophani Tiprasa rok tabuk je dol dol khlaiwi Maharaj no support khlaiwi ekmatro obono paithak lama ya khe last fight hinwi je Maharaj je borok rokno sai tongmani borok bo kubui kubui bini khao nangwi hamjak sagwi bo o jaga o tini Tipra Motha o join khaikha. Tipra Motha o join khaiwi bo tini kubui kubui no bo kha bai, kha kubui bini samung tangmani bini. Jemon agi bo dophani bagwi samung khai tongo hai kheno, tabuk khe se dophani bagwi samung khai tongnai, chwng bai ekdom yak bai yak miliwi samung khai tongo. Tai sudu abo simiya, chwng tini oro sadharanto chwng oro press meet khlai rwkha. Phiya ba chwng teibo kotor khlai program wngnai. Bwskangni 9 tarik, bwskang masni je 9 tarik o chwng Bisramganj o kaisa kotor khlaiwi program khainani thang tongo. Obo hai khe je Rajbari o tei khe nini ma je borok rok tabuk khoroksa khoroknwi manjagwi tongmano, oborokno taisa thumwi aro jotto lukuni bwskango, hai khe jotto public gathering ni bwskango bini je leadership ni netritwe jera je tal baki tong tongnai rok village rogo chini chini supporter tong tongnai rok borokno twlangwi o jaga o kaisa joining khlainai. Omo hai kheno chini Tipra Mothani samung khaimani omo hai kheno, a dino no chwng jotto kisu chwng abo public ni bwskango focus khlai borokno chwng tubui thangnai. Boni bagwi ang tei barti kok saiyawi chini oro tabuk phai manjak phai chini Tipra Mothani political secretary hai khe tai chini ex MLA borok ni Rajeshwar Debbarma, bo tabuk kisa kok sanani bagwi ang koyo, sir no kisa kok sanani. Belai kheno hambai, khobor kaham chini press media, press house sono. Tini oro chwng Bubagra ni dagimung bai kaisa program ma khlaikha, o press conference. Aboni mul intention wngkha, tini phungono chini Youth IPFT ni State Committee ni Organizing Secretary, bini mung wngkha Shakti Kumar Debbarma. Tai bini logi tongo IT cell. youth IPFT ni no, Rakesh Debbarma, tei Robindra Debbarma, tei khoroksa tongo Sanjeev Debbarma, tei khoroksa tongo Rajesh Debbarma. Borok jotono Peparjula Janmajoy Nagar ADC constituency ni, tai assembly wngkha Golaghati assembly constituency ni. Borok tini chini hasteni bubagra, chini Tipra Mothani chief chairman Boromgwnang Pradyot Bikram Kishore Manikya Debbarma malaikha. Accordingly, bini direction bai chwng oro chini local MDC, chini Tipra Mothani bo adong, Ganesh Debbarma, bini presence o mo press conference khlai bono haino hai felicitation khainai. Aboni bagwi tini norokno chwng oro nukmani main karon. O jaga tabuk press conference o manjakha chini Honorable MDC Ganesh Debbarma, oro tongo District President Amrit Debbarma, tai chini youth IPFT ni, ar youth Tripura Federation ni Working President Jiten Debbarma, tai chini Zonal Committee ni Development Committee ni Vice Chairman Sudhir Debbarma, tai chini Block President Pradesh Debbarma, tai District Treasurer bumung Budrai Debbarma. Hingkhe tai kwbangma chini oro tongo, chini oro manjaknai chini joining program o, oro jotono kha kaham yapharo. Tai main obo wngkha chini je Greater Tipraland wngkha chini hopes, bubagra ni thani chini hopes tong sio. Bubagra chwngno onek kisu chini existence ni bagwi tabuk choba khlai tongo. Khe tabuk borokni main wngkha je IPFT ni upore je faith, je confidence tongmani, tabukni present leadership rok borokni se expectation ba aspiration bo khe je tongmani abo borok jotono fail wngkha ebong hopes kwmakha. Jar karone chwng jotono tabuk Tiprasa thansani mario one last fight, o jaga o one family bubagra kobomungo bubagrani khorang kwtwio tini chini takhuk Shakti Debbarma, tai bini logi song Rakesh Debbarma, Robindra Debbarma, Sanjeev Debbarma, Rajesh Debbarma, anustanik bhabe formally chini party o join khlaikha. Chwng borokno tini kha bukhumani lamsogo, ebong borok tini simi chini family ni members wngkha. Tei bwskango chini 9 tarik thaichungo chini Boromgwnang MDC bo sai thangkha. 9 tarik o chini Sibaijala district ni administration district, oroni entire je bororok kaisa gathering, mane mass gathering, massive gathering, abo Bisramganj o khlaijakha 9 tarik April o. Aro tei bongni je supporter tongo, abo hai khe thousands of thousands supporter, adino bibhinno party ni bo join khlainai, chini thani information tongo. Adino chwng borokno haino hai chwng felicitation khlainai, borokno chwng warm welcome khlai phinai. Ar tini ni simi borok khe tini chini officially borok chini warriors wngkha, chini family members wngkha. Aboni bagwino chwng belai khatung khajak, tei kubun dao kwjao phai bubagrani khorang kwtwio, borokno chwng kobogo tini press media ni madhyome, bo press conference ni madhyome, jottono chini thani open door bubagrani thani o, bubagra jottono naio je thansani mario one family hisabe, oro tabuk CPM ni jara tongnai rok, oro tabuk BJP khai tongnai rok, oro tabuk toma ononno party tamo nai Congress khai tongnai rok, other party jara tongnai rok, involve tongnai rok, associated members, chini indigenous population ni bisingo bono jotono welcome khlaio, bubagrani khorang kwtwio, chwng on behalf of bubagrani wngwi chwng jotono kobogo, jora tong sini chini one last fight chini existence ni mario fight o jotono chwng bai cooperate khainani bagwi nai one family, chini one last fight o jotono phainai, gwdalwi nai chini borokni ostitto rokkhani songramo jotono phainani bagwi chwng kobogo. Hambai. Belai kheno hambai. Tai puilano sanani swkang chini hasteni hai eba kusung kusung sinijak phaijak, tai chwngno twidulwi phainai chini bubagra Maharaj Boromgwnang Pradyot Kishore Manikya Bahadur Debbarmano belai kheno hambai. Tamoni hwnmale tini Tiprasa bisa piring tongma naimano bo tini o bwsarok kwma bainai kha hinwi tini bebakno thansani bwkhago tlangwi Tiprasani je yok samani hai khe bo yoknani bagwi chwngno jora rimani hai khe bo lama phunukmani bagwi bono hambai. Ang Shakti Kumar Debbarma, tini Central Committee ni bo Organizing Secretary tai Jampuijala Sub Under Pekwarjala Janmajoy Nagar Division ni bo Division Youth IPFT President, tai ani logi song tongo Rakesh Debbarma, Youth IPFT IT Cell, tai tongo Regional Regional Committee ni President Secretary borok tonglaio. Borok wngkha Rakesh Debbarma, Sanjit Debbarma, Rajesh Debbarma, tai Robindra Debbarma, borok tini IPFT, hai Youth IPFT yakarwi tini Tipra Mothani bana romwinai Tiprasani hamkrai tai Greater Tipraland ni bagwi tini samung khlainani bagwi tini o jaga sokphaikha. Tai je phaiya tongnai rok, bono khe bai phainani bagwi bahai khe kobongnai. Au, belai belai kheno nangmani jorao chwng, nangmani jorao chwng jodi yapri barwi khe chini o nangmani je samung abo philwi thango. Tamoni hwnba ani koimung tongnai Tripura rajyoni joto political party ni leaders hai khe ba ani theke okrano hwnkhe ba khulumung hai khe ba koimung yapharo. Phaidi Bubagrani o thansani lamao Greater Tipraland manriwi kwlangwi Tiprasano mwthangnani bagwi je yapri rithani Bubagra a jaga phaidi yakung baksa kha baksa khlai samung tanglaiano. Obono Bubagrani last fight hai khe ba last naimung. Tai ang koinani muchungo jara naki IPFT, CPIM, Congress, BJP, others political party ni leaders rokno ang koinai. Kwchak kwkhwrang hinwi hinyawi o jorao chwng jotono Bubagrani sakolomo chwng phaikha hinkhe khe chwng yoksama mannai, haiya khe chini je naharmung, hai khe chini je kwmajak o dopharok, o dopharok teibo kwmawi thangnai khe, aboni bagwi ang koinai phaidi Bubagrani sakolomo phaiwi chwng samung tangwino Tiprasano mwthangnai, tai o hakni, o hani hajar hajar bosorni je identity, o identity Tiprasani identity chwng narwknani bagwi phaidi thansa khe choba khlainai Bubagrani bisingtwi.